vai! io ho tutto trail, vai giù, mi c'è venuta la noia, ah già sta a me ah la poggionzola, addio, c'è gente che viene su se io seguo Flavio mi ammazzo questo uh slippery, veri slippery, no ripidone, porca miseria, che ansia, che ansia ah c'è proprio, c'è lo scalino, porca Flavio non ha mancato di riusciarci il motore come piace a lui è ancora più peloso eh oh grazie ecco questo pezzo qui che è insomma ecco mamma mia fondo a sorpresa salto con attirraggio uah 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 guarda, dovevo andare sui prodotti ok stai via un diavolato proprio è pussa pietrone ecco l'osso si impunta vai a favola addio mamma mia super jolly io diavolo oh tutte si deve fare tutte ne scanziamo neanche una è un lato lungo bubello